kakek nenek, maut memisahkan seperti sabda ibunya. Amin. Udah dikasih contoh ya, Bu. Ya. Si Yogi kan ibunya ininya. Iya. Oh, pitih dari induak bako. Juga anak pisang. Bendera pitih. Daun nasi pitih. Pohon duit. Artinya untuk apa tuh? Indak, untuk anak pisang sajo. Pengantin. Ah, ka patang babuek singgang ayam. Ka anak pisang. Eh, ka babini atau ka balaki. Eh, Ci, kapan, Ci? Tunggu singgang ayam. Untuk anak pisang, nyo ka babini. Ko bungo nasi kuningnyo dari induak bako. Ini artinya memberi restu. Restu. Semoga hidup sejahtera, sentosa, dapat keturunan ya. Keturunan yang soleh dan solehah. Ini dari baban bako, induak bako yang baban tuo. Ini baban kebanyakan. Ini bokau. Sasimpang jalan ka Padang Panjang, jalua suah ikan tadapek. Badan lah dingin yo dek baranang, jalua suah ikan tadapek. Badan lah dingin yo dek baranang. Lamo hiduik banyak diraso, jauah bajalan banyak diliek. Jikok iman kurang di dado, jikok umaik mangko kasasek. Jikok iman kurang di dado, jikok umaik mangko kasasek. Dah, dia minta. Ini kan dia bawa dari bayi ni. Bila Unsu manonton tiap pagi, suak pai karajo nonton dulu. Ayo, Unsu, sepatu masuk lah situ, ko. Itu mak uang, mak uang, mak uang. Siriah galak pinang manari, sanang mananti urang ka tibo. Bia tongkiak jo piobang, bundo kanduang alah malenggang. Disongsong jo tari galombang, tando urang Minang baralek gadang. Buruang sirurak, buruang siruri, manari-nari di ateh batang. Siriah galak pinang manari, mancaliak dunsanak nan lah ado, lah datang. Talakak putiang di hulu, di bawah gumpalan tali. Asa mulo kato dahulu, tigo limbago nan tajadi. Nan partamo sambah manyambah, nan kaduo baso jo basi, nan katigo siriah jo pinang. Tanam siriah, tanamlah pinang, tumbuah karakok di halaman. Cabiak siriah, gatoklah pinang, ambiaklah rokok pamenan tangan. Si pangka sanang mananti, yo si alek sanang nan datang. Sakian sambah kami sudahi, tanpanyo kito bahati sanang.